kɛ kua ɛ ji̱ South Sudan cakɔ lar jɛ Liŋlith bä cɛ kui̱ cɛ gɔ̱a̱r piny ɛ Liŋlith. Ɛn ɛ ruac nɛmɛ. Lɛ nɛn jɛ yɛ wä kɔn. Nafsi gɛmɛ te yet Jubɛ mɛ tɛkɔ. Ɛn pɛl te yet tɔ dieth kɔn kɛɛl kɔn diaal math ni kɛ kiɛɛr kɔn kɔn diaal dieth kɔn thin South Sudan cit bia leny ni kɔ mi bia kulɔ bia mɛ Liŋlith. Nɛy tëë kɔn ɛ cä jiök gɔ̱a̱rɛ warɛganä. Tɛkɛ organization ni ti ci gɔ̱a̱r ca jäkä warɛganä kiɛn ti ca gɔ̱r ɛ kɛn. Kä ca rɛ jak ni organization ni palɛ wä balɛ wä ni nɛ Nuer community kɛ youth community kɛ män ti kɛn ɛ gɔ̱a̱r but ci na gɔ̱a̱r. Ni mɛ a liŋ kɛn pan nɛ jɛ wä warɛganä wä kɛ ci ca warɛganä ya kɛ jak. Tɛkɛ organization ni ti ca gɔ̱r kɛ detail ɛn wä ni ca lar ɛ kumɛ kiɛɛr lo̱k kɛ jɛ. Ɛn i̱ ca lar ɛ nɛy ti kɔn ti cɔal kɛ rɔ Nuer kɔ kɛ kɛn diaal kɛ wä dhiɛɛrä. Thilɛ wä dhiɛɛr di ri̱i̱m cɔl ɛ kɔn Nuɔrä gakɛ näk na kɛn kä ji̱n wä dhi̱i̱r. Kä wi̱i̱ näk na wä ga̱a̱dɛ nɛ ka na näk kui̱lɛ gaa la bi kumɛ. Kä kui̱lɛ gaa la bi Nuɔr. Kä mä gaa jɛ la bi Nuɔr. What is your role rɛy Nuɔrä? Mɔ ji̱n kä ji̱n wä dhi̱i̱r ni kä politics ci jiɛɛr rɛy Nuɔrä. Ci wä kä politics ci wä kä national. Mä ji̱n wä dhi̱i̱r ta̱a̱ tekɛ Lol Gatkuɔth ɛ national minister. Cɛ Nuɔrä minister ɛ national minister ba daga Nuɔrä. Cɛ jiɛɛn kä nyin Nuɔrä ti kɔn tɔ nyin community cɛ jiɛɛn thi̱n. Cɛ wä lär ni nyin community ni diaal. Nyin South Sudanese community dee la ni kɛ cɛ dee la ni nyin Nuɔrä kä rɔɔdiɛn no. Ɛ bɛ wä kɔn Nuɔrä ɛ kɔn di Nuɔrä ɛ ta̱a̱ kɛ Nuɔr Congress kä ŋän wä dhi̱i̱r ɛ kɛ cɛ bɛ ɛnɔnɔ ni kumɛ ciɛ kueth. Palä wä ci rɔ kueth ni kumɛ ciɛ kueth. Mi par kol wä jiɛn ɛ ŋän ɛ raan pi̱thä mɛ ci tuɔɔk dee jiɔ ti̱ni ni wal. Kä mëë kä riɛ gɔ̱r ni mëë dan wä nɛ nɛ a ka nandɛ kuilɛ bä gɔ̱r ɛ cɔr nɛ mëë ca kular ca nandɛ. Kuɔ̱ŋ gua̱dan dee kɛ gɔ̱a̱r thi̱n mëë dan ni mëë pay ko̱o̱t wä dee kɛ gɔ̱a̱r nɛ nɛ ka na kakɛ nɛ. Dee kɛ gɔ̱a̱r thi̱n ram mi anɛ kɛn pua̱nykiɛn. But cikɛ dee bä gɔ̱a̱r ca kɛ jɔl kɛ kap ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca video ni jɔl jiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca na ci kuulɛ bä gɔ̱a̱r ɛn cɔr nɛ. Kɛnɛ mëë tuɔɔk ɛ ko̱r bok ɛ na kɛ Nasir kɛ kɛ mɛr gɔ̱a̱r thi̱n ram mi anɛ. Dee wä ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä kɛn kɛ ji̱ ka̱c ni ko̱ ca ŋa̱c kɛn kɛ kualɛ bä lan duɔ̱ɔ̱r ci duɔ̱ɔ̱r ɛ jɔl kɔc kɛn ci duɔ̱ɔ̱r kɔc yɛ thuɔ̱ɔ̱. Ɛn ba pa̱r wee nuɔ̱ɔ̱rɛ ɣöö cakɛ nä ka kɔ pa̱r wee ɣöö cakɔ nä. Ka kɔ jɛ pa̱r wee ɣöö cakɔ nä. Wi̱c yɛn. Kɔn ɛ dɛɛni ci wi̱c ala ruec low min bia ŋa̱c. Kɔn ɛ dɛɛni ti nɛɛni ti ci wi̱c ja cɛ la ruec yɛ. Nath dɛn tɔaŋnɛ ci wi̱c jiɛn cɛ la ruec yɛ kɛ ɣöö cia kɛ na. Ka ruec ni wi̱c nɛɛni ti a thi̱n. Cu pen ni ka tɔaŋni dɛŋ ci wi̱c ɛ dee mɛ ruëë kä ɣöö ca nuɔɔrɛ ca kɛ na. Muɔyɛŋɛ kɛ thäm, muɔyɛŋɛ kɛ thäm. Duundä ka yɛ cɔn ɛ wän guɛy ɛ wän ɛ ka rɔɔdɛ cɔn ɛ thamadä. So bi dee lar yɛ a jɛn ɣöö kɔn ŋäcnɛ yɛ ca nɛy na. Cia bi cal ni. Ba bä la ni yɛ ɣöö South Sudan ca sanction ɛ yinɛ nyɔɔ cuɔth thi̱n bakɔ cuɔth thi̱n yɛ warɛganä. Kɛ cɛ juɔ̱ŋ gua̱a̱ ŋäc kɛn ɛ ɣöö mi dan ɛ nuäär a ram mi la kui̱ cuɔr warɛganä kɛ kui̱ ɣöö bɛ warɛganä bɛ kɛ naŋ ni muɔyɛ kɛ kɛ thäm nuäär la kui̱ ram mi bɛ wä nuäär ba ɛn dee wä ɛn dee wä ca ɛn dee luk dee ja̱ŋ wä ca gɔny. A tɛɛr mɛ bi nɛ gua̱ny ɛn ja̱ŋ bi lɛc kɛ diaal thuɔ̱ɔ̱ŋ ja̱ŋ. Kɔ gɔny ɛn ɛ yɛ nuäärɛ kɛnɛ yɛ di terrorist. Ɛ nuäärɛ nakɛ na, ɛ nuäärɛ mackɛ kuan nath, ɛ nuäärɛ nɛ ca na nhök peace. Ɛn ɛ kɔ lo̱k kɔ bi na kɔ wä kɛ nuäärɛ. Ɛ tääri pany ba kɔ ku lɛl kɛ action kɛ warɛganɛ ci bikɛ rual ɛ kɔn kɛ lɛp. Ba kɔ ku lɛl kɛ warɛganɛ kɔn nuäärɛ. Ba kɔ ku lɛl kɛ warɛganɛ kɔ Kuoth. Cɛ rɔth ɛ lɛp cɛ nɛ nööŋ Mɛrkɛ mɛ. Cɛ na naŋ Australia. Cɛ na naŋ Canada. Kuoth ca. Kuoth mi ŋäc ŋɔa. Ɛ yɛn ɛ nööŋ ɛ kɔ raar kɔ ni diaal ti kɛ wä ba thuɔ̱ɔ̱ ba bɛ la̱t. Ci nɛy bä raar bɛ ni bɛ go̱r ɛ kuan yɛ duŋ kuan nɛ cu nɛy kä South Sudan. Kuoth nööŋ ɛ nɛy tɛkɛ reason. Kuoth nööŋ ɛ ji̱ ji̱n. Ruɔ̱n tɛkɛ reason mi ti raar. Kuoth nööŋ ɛ ji̱ ji̱ ram mi te diɛn ɛmɔ nööŋ ɛ ji̱ tɛkɛ reason wä bɛ ji̱ nööŋ raar ɛ Kuoth. Cɛ ji̱ nööŋ raar lɔrä. Kä mi ci nyier ciɛ jiɛth. Ɛ yi cop ni kä Europe cɛ inaŋ kä Europe lɔ naŋ ɛ ji̱ kɛ reason ɛ Kuoth. Ɛ yier ɛmɔ jiɛth i̱ jɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö bi nuɔɔr lɛr kä duɔɔr kä bi rɔ lɛr kä duɔɔr kä bi cië muɔɔr lɛr kä duɔɔr. Ci Kuoth cɛ i̱ jakä ɣöö ŋu yier lɔrä. Ŋu yier kɛ reason. Kä mi bi kɛ rɔ bi ji̱th kɛm. Kuoth cɛ i̱ nööŋ kɛ rɔ bi ji̱th ɔ nööŋ ɛ ji̱ kɛ reason. Cɛ i̱ naŋ Canada, naŋ a ji̱ Canada for reason. Cɛ i̱ naŋ Canada wä di ji̱ di bi wä mi̱th kä bi wä tɔɔy. Kɛ South Sudan mi̱th na thi̱n kä tɔɔy na thi̱n. Naŋɛ ji̱ kɛ ɣöö tɛm bi lät kä wec. Mëë i̱ nööŋ Mɛrkɛmɛ. Nööŋɛ ji̱ Mɛrkɛmɛ kɛ ɣöö tɛm bi lät kä wec. Mëë i̱ naŋ Australia. I̱ naŋ Australia kɛ ɣöö bi wec bi ɛ lät kä wec nuɔɔrä bi ɛ gaŋ. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ thɔm, muɔ̱yɛ ŋa kɛ thɔm, muɔ̱yɛ wec nuɔɔrä kɛ thɔm. Ma ji̱n nya nuɔɔrä mɛ diɛl kɛ ji̱n ka nuɔɔrä mɛ diɛl. Muɔ̱y nuɔɔrä kɛ thɔm. Muɔ̱y na kɛ thɔm tɔwali. A jɛɛn in dee lar yɛ nɔnɔ ɣöö tëëkdan ɛmɛ. Jäl lɛ kɛ Kuoth cɛ jäl kɛ kɔn. A jɛɛn in bia ŋa̱c nɔ rɛy tëëkädun yɛn nuɔɔrä. Ma ca i̱ te raar cuk bi te ni ji̱ raar lɔrɛ ɛ bi wä lanɛ bi ca gui̱i̱ kɛ reason. Kuoth nööŋɛ ji̱ kɛ reason. Kuoth cɛ ji̱ nööŋ lɔrä. Ti kä America mɛ cɛ ji̱ nööŋ lɔrä. Nööŋɛ ji̱ kɛ ɣöö bi nuɔɔrä bikɛ bɛ lɛt kä. Lat dom mɛ jɛ kam ji̱ mɔ ma dap dap ni. Ma lär yɛ kam ji̱ mi bi lɔ nuɔrä ma dap dap kɛ ŋa nuɔrä bi mi kuël bi la kuël bi mi jiɛ bi jiɛ bi mi gɔaa bi gɔaa. Bi mi wä jal wä car bi thok ɛ mur bi thok ɛ mur bi mi mur lɛ bi lɛ bɛ mur. Ŋuɔr ɛ nuɔr. Gɔaa nuɔr yɛ dɛ wä gɔaa kɛ liw. Nuɔr yɛ dɛ wä gɔaa kɛ liw. Bɛ tɛnɛ kɛ ram mi jiɛɛkä bɛ tɛnɛ kɛ ram mi jiɛɛkä bɛ tɛnɛ kɛ ram mi gɔaa bi mi graduate ku graduate. Wänä bi la wänä number one. Gɔaa bä bɛ na luɔc cäŋ kɛl wänä number one go̱o̱r kɛ jɛ. Cuer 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 number one. Go̱o̱r kɛ jɛ bä. Thilɛ mɛ jiäk. Ba dap lap cuer ŋut ɛ gɔaa ba dap lap gɔ̱r mɛ scientist gɔaa ba dap lap tajir gɔaa. Thilɛ ram mi lo̱k nɛy kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn i̱ jiɛ. Lo̱ŋ nɛy nɛ gat mi wä rɔ luɔc cäŋ kut nyiee ma la käp piny kä käp kä käp na kä käp gaat piny jɛ ram mi lo̱ŋ nɛy yɛ. Dhɔl mi wi̱i̱ rɔ jiɛ ma käp nyier piny kä käp män piny jɛ ram mi jiɛ i̱ cietan wä puɔ̱nydɛ nɔ. Ram mi i̱ cietan wä puɔ̱nydɛ. Mɛ ram mi wi̱i̱ ciek ran kap piny kɛ wi̱i̱ nyan ran kap piny i̱ cietan yɛ wä puɔ̱nydu. Bakɔ ŋa̱cni jɛ gan gat ram mi i̱ cietan jɛ wä puɔ̱nydɛ. Ɛ kɛɛni kɔn in ba bɛ lar yiëë kɛ thok naath kɛ thok nɛn ti naath kɔ bia kɛ liŋ agɔaa kɛ thok nuɔɔrä. Ma nhɔk in nuɔɔr moc kɛ thɔm. So jɛn dee lar yiëë nɔnɔ ɛ wä nɛnɛ warɛganä kɔ lɛtkɛ. Ŋuɔ̱t ɛ gɔ̱a̱rä kɛ warɛganä cɛ mi cɛ lar yiëë tiat man gɔ̱ri. Man lɔkä gɔ̱a̱rɛ man pan gak. Man Jikäny, man Bitiw. Gɔ̱a̱rɛ warɛganä kun Bitiw community bi warɛgadu gɔ̱r. Gɔ̱a̱rɛ nɛ wuɔ̱di go̱ dɔ̱ŋ bia ji̱ computer ni ruacɛ mɛ. Gɔ̱a̱rɛ nɛ wuɔ̱ nɛnɛ kɔn mɔ ca larɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ mɔ. Ci nɛ support wuɔ̱ nɛnɛ bɛ South Sudan bɛ moc kɛ sanction. Period. Cɛ thuɔ̱k. Cɛ mɛ di̱t go̱o̱r. Cɛ gɔ̱a̱rɛ mɛ di̱t go̱o̱r. Go̱rä ni ɣöö kɔn cakɔ nhɔk kɔn wärä ɣöö ji̱n Mɛrkɛ mɛ ci South Sudan ciɛ moc kɛ sanction. Go̱o̱r yio̱w ti kɔn kuan näk ni nɛy ɛ kɛn yio̱w wä tɔ. Ɛ kɛn ɣöö thɔk ti kɔn sanction. Moc ni kɛ kɛ sanction ma yio̱wkiɛn go̱o̱r kɛ ji̱n Mɛrkɛ mɛ. Bikɛ naŋ. Ɛ kɛn banɛ gɔ̱rä kɛ. Canɛ bi kɔn ruac lɔr mi tap tap lɔr wala ca nɛ ku nɛ kɛ 2013 nɔ cɛn jɛn di̱t ni jɛn. Di̱t ni ɣöö ji̱ jɛ mi ci lar ji̱n Mɛrkɛ mɛ ci nɛ support. Mi ci lar bi garɛ moc sanction ji̱n UN cakɔ support. Ji̱n mi ci lar bi South Sudan bi moc sanction bi support. A gar mar ku Uganda nyɔ mat thin. Bɛ nyɔ moc kɛ yiu ɛnɛ kɛ ji̱ ku Uganda nyɔ ka mat thin ba wä wä dhup ɛn duɔɔr. Ma lot rɔɔdɛ sanction ɛmɛ. Gɔ̱a̱rä di ci muɔ̱ny muɔ̱ny. Ba yɔk ɛlɛ ba wä rɛ kɛ Uganda mɛ jɛ nan ku nɛy na lɔŋ kuɛl nyɔ moc kɛ sanction. Ba Uganda na moc kɛ sanction bɛ lɛ ŋa̱c Uganda ɛ bɛ jɛ ɣɔw. Ba yu Museveni ba lɛ moc kɛ sanction kä nyin kɛ ti kɔn. A ba kɛ ŋu Mɛrkɛ mɛ ma yio̱kɛ kɛ wä bi nɛ wur thi̱n kɛ wä manɛ Uganda. Duɔ̱k ila luäk kɛ jɛ kɛ bär jɛ nɛ Mɛrkɛ mɛ ko̱l a kur kɛ nɛ dee nɛ kɛ. Ba ŋu ɛ Mɛrkɛ mɛ. A manɛ ma̱a̱r ma̱a̱r kɛ mi kuan dee nɛ kɛ use. Bi nɛ kɛ jiök kɛ criminal use yɛn kɛ ti. Bi nɛ i̱ wur thi̱n. Bi nɛ i̱ wur thi̱n ɛ wä ti ti kɛ criminal. Jɛn dee lar yɛn nɔ gɔ̱a̱rä kɛ warɛga nɔ cuɔrɛ dual kɛ gɔ̱a̱r yɛn ɛ gɔ̱a̱r nɛ warɛga. Ɛ yɛn kɛ ri ciötdu kuŋ thi̱n gɔ̱a̱rä gɔ̱a̱rä jɛ tiat man. Nuɔ̱ɔ̱rä gɔ̱a̱rä jɛ tiat man lɔkä jɛ ca ciötdu go̱o̱r thi̱n bä. Bä dual ikɛ ciötdu. Bä dual ikɛ ɣöö ciötdɛ ba ji̱ wä nɛn ɛ ri ga̱a̱c ko̱ ba ri ga̱a̱c ko̱ ɣɔ̱ɔ̱n ɛn ji̱n nya ko̱ diaŋ ɛn ɛ ciötdu kuŋ thi̱n ɛ. Ɣɔ̱ɔ̱n ɛn ji̱n nya dämaar bi lam ko̱ i̱ ciötdu kuŋ kä tiat man di kɔn yaŋ ɛ gua̱nyɛ kɛn. Nya dämaar bi lɔ ji̱n nya ko̱ diaŋ. Ɛ yi lɔ kɛ ɣöö ci ciötdu gɔ̱r. Kɛ mëë ya duaŋ na yuɛ gɔaa yuɛ ti cuɛt yio̱w ti cam kä jɛn kualɛ kɔn ɛ kä mɛn kɔ ya duaŋ ca na. Duaŋ lo̱k ca na ci lɔ ja tɛɛth kɔ ca ŋuɔr kɔn cieŋ ko kɔn cieŋ ko diaŋ ca kɔn na na raan. Banɛ kula banɛ claim ka rɛy ca na ka da. Man jɛn bia ku yɛn ɔ. Ka gɔ̱a̱rä jɛ. Ee, ŋɛn ko̱r ya. A ŋɛn ko̱r ya ker jo. Ŋɛn ko̱r ya ker jo. Min bia ŋa̱c yɛn ciɛ ruɛɛ diaal, yɛn ciɛ ruɛɛ mɛ tɛɛk ram mi kanä nä nɔŋ jɛ ŋa ba bɛ nä. Ba kulɛ tɛɛk gua̱a̱mɛ jiök nä wädhiir. Ee, cɛ kɛy. Ŋän kun Kuɔy, ŋän kun i̱ Lɔw. Ɛn kun i̱ Car, ɛn kun i̱ Lɔw. Ɛn yɛn na thɛr. Ba yɛ nyɔn di nyɔn kɛ buɔ̱n mi lurɛ rɔɔdɛ. Dee kol te gua̱a̱ mi ji̱ nɛ number 1, nɛ number 1. Mɛ yɛ nyɔn buɔ̱n ɛ. Ka riɛk nɛ. Wä dhir mɛ a kam ŋä mɛ rɛy ka, rɛy dun ji̱ kä rɛy ka ja wä dhir mɛ ɛn ji̱, nana banɛ kol a wä dhir. Dara bany ci ruɛy yɛ ben kä Gambɛlɛ. Jɛn a go̱o̱r a dhɔl dee na la nak kɛ kɛn. Dee na naŋ piny dɔk wä te gua̱a̱. Mɛ dee a rɛy ka ja mɛ a duay ma ya waŋ ka ja ti kɔn di̱t ti kɔn jakä waŋ jakä juëc di̱t ka ja ti kɔn. Dee a kulɛ te gua̱a̱ mɛ ka̱pɛ nɛ wä dhir mɛ mɛ. A ruay lo̱l nyɛ kiɛɛr ɛnɔ ruay lo̱l gar guɔth. Mi wee wä la tut ka wä yɛn bul. Nööŋɛ ca bap ni ba bi wä nyieny kɛ na rɛy lɔkä bi wä nyieny na rɛy pan gak kɛ wä bä kurthida. Bä kula governor mi gɔaa kä Tut Kɛw. Bi kula la advisor mi gɔaa kä kuɔɔr, security advisor kɛ wä. Kuɛ Warap kuɛ secure. A security advisor of Warap. Yɛ la no̱o̱ŋ nɛ jɛ Kiir ciaŋ a security advisor kɛ kuɛ Warap kuɛ secure. Dee cɔl jɛ road, dee cɔl jɛ Bentiu Road security. Tut Kɛw, Bentiu Road security advisor. Kɛ Warap security advisor. Road Bentiu security Warap advisor. Bɛrɛ dee kam jɛ wian mɔ lɛm dee wä lo̱ŋ jɛ a ba cɔl nɛ a ram mɔ lɛ ni security Warap. Advisor of security of Warap State between Warap and Bentiu. A jɛn advisor security mi lɛrɛ ɛn Tut Kɛw Gatluak. Garɛ kɔn diaal i̱ kɔn i̱ lial jɛ kɛnɛ rop rop ɛ kɛn. Mi ba kɔ lar yɛ kä ba lar yɛ ŋän dɛn tɔam. Bä jiɔni yɛ cia jɔɔc yɛn diaal kɛ mi cia lɛl cɛ ni nuɔrä kä warɛga.